Buon Natale a tutti quanti, vicini e lontani. Buon Natale! Ciao! Merry Christmas to everybody from Vasto. You can see here the Golden Gulf of Vasto, I will show you better. Happy Christmas! Buon Natale! Ciao! Ciao! Today is Christmas Eve, but it seems springtime here in Vasto, on the Chabocchi Coast. Again, Buon Natale! Merry Christmas! Ciao ciao! Buon Natale! Buon Natale! Buon Natale!